de pesca. Bonito día, lleno de alegría, sol y... ¿Eh? ¡Pescado frito gratis! ¡Genial! Eso es para mí. ¿Has venido por el pescado gratis? Muchas gracias por el regalo. ¿Qué vas a comer mañana, amigo? Volveré aquí por más pescado, igual que hoy. Lo siento, la oferta es solo una vez por cliente. Además, yo sigo la filosofía del pescador. Te doy un pescado para que comas un día, pero te enseño a pescar para que puedas conseguir tu comida todos los días del resto de tu vida. 100 pavos la lección. ¿Por qué voy a pagar por enseñarme a poner un gusano en un anzuelo y sentarme en una barca de pesca? ¡Oh, un experto, eh! ¿Por qué no me lo dijiste? Bueno, como ya sabes todo lo que hay que saber, no te cobraré ni un céntimo. Si capturas a Lefty, la trucha más grande y más lista que nada por estas aguas, para que yo pueda colgarla en mi tienda y exhibirla, podrás comer gratis todo el pescado que quieras. ¿Comida gratis para siempre, solo por pescar un estúpido pez? ¡Uy! De acuerdo, amigo. ¡Ay! A pescar truchas, cogeré a Lefty y la llevaré a la tienda de cebos para tener la cena gratis. Te lo estoy diciendo, Al. Tenemos que nadar cauce arriba juntos un rato. Conozco los mejores sitios. Oye, tengo que irme. Algún idiota está buscando la fama. Sí, siempre pasa lo mismo. Todos piensan que tienen lo que hay que tener para pescar a la vieja Lefty. Ya seguiremos charlando. ¡Uy! ¡Ven con Buddy! A ver, estúpido de 10 letras. Ya lo tengo. Woodpecker. El estúpido es Woodpecker. ¿Qué pasa contigo? La próxima vez usa otra cosa que no sean gusanos. Tengo mucho apetito, tonto. Aún no ha nacido el pez que pueda apartarme de mi misión. Sabía que nos entenderíamos, parlanchín Woodpecker. ¿A qué estás jugando, Woodpecker? Esos truquitos con los patos, no conmigo. Lo que tienes que hacer es mantenerme feliz para que no te coloque de adorno en mi chimenea, enano. ¡Está! ¡Ningún pez va a hacerme! ¿Eh? Las moscas son la comida favorita de las truchas. Y el pescado frito de la tienda es la comida favorita de Buddy Woodpecker. ¡Sí! A veces es necesario un gran bicho para capturar a otro bicho más grande. Moscas, mis favoritas. ¡Uy! ¡Más vale que te rindas, grandullón! Adiós, nos vemos la próxima temporada de pesca. ¡Pececillo escurridizo! Espera. Ahora no puedo.
¿Pero qué es esto? Ahora que sabes que yo no soy la trucha más grande que se puede colgar en la pared, deja que me vaya. ¡Olvídalo! ¡Eres mi pase para cenar gratis! ¡Oh, lo siento! Esta no es la legendaria Lefty. No hay comida para ti, Woodpecker. ¿Qué? Te aseguro que es tu trucha. Ya te lo dije, ¿vas a dejar que me vaya ya? No, de eso nada. Voy a tener mi comida gratis y tú vas a conseguírmela, ¿vale? Amigo, tenemos que hablar. ¿Es verdad que hay una trucha monstruosa en este lago? Las truchas monstruosas son pececillos comparadas con la mía. La pesqué el otro día. Veréis. Sí, tengo una nueva actuación. ¡Oh! ¡Te dejo! ¡Me llaman por la otra línea! ¡Ja! Hasta hoy creo que nadie ha cogido una trucha más grande. ¡Quiero anzuelos! ¡Quiero cebos! ¡Quiero de todo!